Le 2024 13th Annual Conference hmang dinga hunghai po po Krista hmingin chibai kei buk hmasa cheu ni raw se. Ei hun hmasa taka ei ṭantu khawm ei fiel hman, ei secretary, ei program hai suklangna nei ding ko ei ta, chu zoa ṭhuoitu dingin ei thupui timlangna, Pathien thu timlangna lo ei nei ti. Luka bung 1 chang 46. Chun Mariin, ka nunin Lalpa a chawimawi a, ka thlarau khawm mi sandamtu Pathien chunga a lawm ta em em a, Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Tuhin PKTP Vice Chairman Upa Lalṭhakhum lawmlutna hun hmang ding le hi fiel raw se. A hmasa takin, vawizan hun chen mi ṭhuoi tlungtu ei Pathien kuoma lawmthu siem la. Tu hun tlung thei dinga lungril tha le zung ngaituona sengtuhai po po inzana chibai ka buk cheu a. Kolasib Presbytery Christian Ṭhalai Pawl Annual Conference vawi 30-na hmang dinga unit hrang hranga inthoka hung tlan khawmhai, tha le sum senga hungtuhai, ei thupui, nuna Lalpa chawimawi dinga mani taksa ngei hung inlang le hung inhlantuhai po po vawizan hin ka lo lawm cheu a. Ei thupui, nuna Lalpa chawimawi. Ei changzie, ei inchei dan, ei ṭawngbau suoka an lang a. Chu ra suok chu ei kawl le kienga umhai ka chak a. Ei nun, ei ni senga an lang theina dingin vawizana ṭhalai fe khawmhai po po ka ditsakna insang tak kan hlan cheu a nih. Ka lawm e. Chun Mariin, ka nunin Lalpa a chawimawi a, ka thlarau khawm a mi sandamtu Pathien chunga a lawm ta em em a, ti chenin siem la, a dawt chang Pathienin ei chan senga tharin mal mi sawm pek raw se. Pathien hmaa kan ṭawngṭai. Lalpa, a hmasa ni kuoma lawmthu kan hril che. Vawizan hi zan ei biekbuka fe khawm thei dinga mi siem nei kuoma lawmthu kan hril che a. Hi lai kan hmang hun hi Lalpa, i thu ngei hlan khawm thei dinga kan hlim hlimna lam hai nangma mi venga mi ding chen ka ngen sa bawk che. Kan inkhawm sung khawm putin le sung tienga mi chawk buoi thei um lo kan hai mi veng a, kan hmunga thu hriltu ding khawm ni sien la Lalpa, an buotsaina anga hril thei dinga nangma mi pe ding chen ka ngen sa bawk che. Iengkim tu ding sung thum taka Lalpa mi sandamtu Lalpa Isu hmingin che. Lalpa kan Pathien, i ṭhatna i lunginsietna zarhai zoin, Kolasib Presbytery Christian Ṭhalai Pawl, nangma chibai buk thei dingin hun ṭha le hun lawm mi buotsai pek kan lawm a, lawmthu kan hril che a nih. Vawizan nia nangma chibai kan hung buk hin, kut ruok ka le hung lovin, medical aid fund-a dingin kan phal ang anghai kan hei lak khawm a. Hi thilpek kan lak khawmhai hi nangin rimin dika mi pawm pek dingin kan Lalpa Isu